meie tänane esineja on sotsiaalpsühholoogia emeritprofessor, mis tähendab ka seda, et kogu tema käsitlus, kogu tema see lähenemisviis sellele ainestikule, millest siin juttu tuleb, tuleneb sellest Helsingi ülikoolis saadud koolitusest sotsiaalpsühholoogias ja läheb sellest siis edasi. Nii, kiitos. Ja mina siis tõlgin nii nagu jutt oli, et ma tõlgin seda juttu eesti keelde. On vaja vist või kuidas? Sobib? Nii me kokku leppisime. Me otsustasime, et me teeme selle soomekeelsena, kuna see on see Soome 100, siis peaks olema võimalik rääkida ka soome keelt. Nii. Hyvät seminaarilaiset, on suuri ilo ja harvinainen kunnia tulla kutsutuksi tänne seminaarin pitäjäksi Viron perheinstituutin kutsumana ja Suomen 100-vuotis itsenäisyysjuhlan merkeissä. Lämmin kiitos apulaisprofessori dosentti Inger Graville instituutin johtajana ja myöskin pitkäaikaisena työtoverina, kuten myöhemminkin selviää. Arvostan suuresti hänen tehokkuuttaan ja asiantuntemustaan ja yhteistyöjärjestelmää. Nii et professoril on väga hea meel siia tulla, olla kutsutud nii Soome instituudi kui ka meie perekasvatusinstituudi ja kõikide nende muude meie instituutide külalisena siin ja tal on hea meel meiega siin kohtuda. Lapset on syntyneet perheisiin ja kasvaneet eri kulttuureissa vuosisatoja. On esitetty, että perhe syntyi siinä yhteisöjen kehitysvaiheessa, jolloin yksi sukupolvi tuotti enemmän kuin tarvitsi elinaikanaan. Ajatus omaisuuden siirtämisestä sukupolvelta toiselle heräsi. Lapsed sünnivad alati peredesse ja nad on kasvanud erinevates kultuurides juba aastasadu. Ja on oletatud nii, et perekonna tekkimine langes kokku ühiskondade sellise arenguperioodiga, kus üks sugupõlv oli võimeline tootma rohkem, kui ta vajas oma elu jooksul äraelamiseks. Ja mõte anda omand edasi ühelt sugupõlvelt teisele oli sellega siis ärganud. Yhteiskunnat ovat käyneet läpi valtaisia mullistuksia, kuten teollistumisen, työn siirtymisen kodin ulkopuolelle, naisemansipaation ja viimeisimpänä digitalisoitumisen. Suuret muutokset on nähty uhkina perheinstituution säilymiselle, milloin mistäkin syystä. Huolimatta perheen kohdistuvista ulkoisista paineista perhe instituutiona on säilynyt. Esitykseni peruslähtökohta on se, että perhe mukautuu ympäristössä tapahtuviin muutoksiin, mutta ei lakkaa olemasta yksi yhteiskunnan kestävimpiä ja merkittävimpiä instituutioita. Ühiskond on käinud läbi terve rea mitmesuguseid väga tugevaid muutusi, nii nagu näiteks industrialiseerumine, töö siirdumine kodudest väljapoole kodu, naiste emantsipatsioon ja kõige viimane selline suur muutus on siis olnud digitaliseerumine. Suured muutused on tundunud olevat nagu ähvardavad pereinstitutsiooni säilimisele. Ja erinevatel aegadel on leitud erinevaid põhjusi, miks need ähvardavad perekonda. Aga vaatamata sellest, et need muutustega seotud probleemid on perekonda mõjutanud, perekond kui institutsioon on ikkagi kogu aeg säilinud ja käesoleva ettekande lähtekoht on oletus, et pere kohaneb
miljöös toimuvate muutustega, aga et ta ei lakka olemast üks ühiskonna kõige püsivam ja kõige olulisem institutsioon. Perhe on se instituutio, joka ensimmäisenä vastaanottaa syntyvän lapsen, hoitaa, kasvattaa häntä sekä itsenäiseksi että yhteisönsä toimintakykyiseksi jäseneksi. Se perhe muodostaa ihmissuhteiden verkoston, jossa lapsi on avoinna vaikutteille kaikkiin perheenjäsenten suuntaan ja samalla myöskin potentiaalinen vaikuttaja. Uusi lapsuuden tutkimus on korostanut, ettei lapsen kasvu ja kehitys ole yksinomaan kasvattajien tai hoidon tulosta, vaan lapsi itse on aktiivinen, poimii vaikutteita omaehtoisesti ympäristöstään myös tavalla, jota aikuiset ei edes välttämättä ehdi havaita. Vanhemmuus on kasvattajuutta ja hoitoakin laajempi kokonaisuus. Vanhemmilla on laillinen auktoriteetti, joka velvoittaa ja lasten on hyväksyttävä se. Perekond on siis see institutsioon, mis võtab kõige esimesena vastu vastsündinud lapse. Ta hoiab ja kasvatab ta iseseisvaks ja ühiskonnas toime tulevaks indiviidiks. See laps moodustab inimsuhete võrgustikku, kus laps on avatud kõikidele stiimulitele, kõikide pereliikmete erinevatest suundadest antud mõjutusele. Ja uuemad lapsepõlve uurimused on rõhutanud seda, et lapse kasv ja areng ei ole mitte ainult kasvatajate ja hoiu tulemus, vaid laps on ka ise aktiivne. Laps nagu nopib mõjutusi, jälgides oma ümbruskonda ja eriti muidugi ennast ümbritsevaid inimesi. Ta õpib oma keskkonnast omal kombel, ka mõnikord niisugusel kombel, mida täiskasvanud tegelikult võib-olla päriselt ei märka või isegi ei kiidaks heaks. Ja vanemlus on midagi rohkemat kui ainult kasvatamine ja hoidmine. Ta on tervik, mis sisaldab enamat kui need kaks asja. Ja neil on, vanematel on seaduslik autoriteedi asend perekonnas ja sellega on lastel kohustus kohaneda. Jo yli 100 vuotta sitten James Cooley kuvasi perhettä primaariryhmäksi, jolle on tyypillistä kasvokkainen vuorovaikutus ja harras yhdessäolo. Hän kirjoitti, että primaariryhmän sosiaalistava vaikutus perustuu sen jäsenien haluun saada tietty paikka toisen ajatuksissa. Tämä terävä havainto ja ajatus on pätevä vieläkin. Moraalinen ajattelu syntyy perheen vuorovaikutuksessa siitä, että oivalletaan, että kaikkea ei voi saada ja suhteiden säilyminen sen kannalta etujen jaosta on pakko neuvotella. Juba 100 aastat tagasi sotsioloog James Cooley kujutas peret kui primaarrühma, millele on tüüpiline see silmast silma interaktsioon ja andunud koos olemine. Ta kirjutas, et primaarrühma sotsialiseeruv mõju tuleneb selle liikmete tahtest leida teatud koht teise inimese mõtetest. Ja see terav tähelepanek ja see mõte on siiamaani tegelikult kehtivad. Moraalne ajatelu perekonnas sünnib vastastikusest suhtlemisest, kui märgatakse, et kõike ei ole võimalik endale saada ja suhete säilimise jaoks hakatakse otsima võimalusi hüvede jaotamiseks, vajalikuks nõupidamiseks.
No, noin 50 vuotta sen jälkeen Berger ja Luckman muotoilivat perheen roolin siten, että lapsi muodostaa primaarisosialisaatiossa persoonallisuuden ytimen. Ja myöhemmät instituutiot, kasvatus ja koulu, päiväkoti, tukevat tätä primaarisosialisaatiota sekundaarisosialisaatiossa. Voit lukea sellaisen. Ja, nii et pool sajandit tagasi Berger ja Luckman konstateerisid oma klassikalises teoses tegelikkuse sotsiaalne ehitumine, et laps loob oma isiksuse, tuumaisiksuse üdi primaarsotsialisatsiooni käigus perekonnas, millele toetudes toimub sekundaarne sotsialiseerumine hoiu, kasvatuse ja koolituse institutsioonides. Nüüd teatakse seda, et Mitä? mihin sa said siin noorispsühhiaatrised tutkimused? Joo, se kerro vaan se. Vabandust. Et nüüd eelkõige nende noorsopsühhiaatriliste uurimuste tulemusena on teada, et isiksuse areng ei lõppe mitte sellega, kui inimene saab täiskasvanuks, vaid läheb edasi ja et toetutakse ikkagi ka pärast seda varast lapsepõlve, toetutakse ikkagi peresuhetesse. Eriti olulised on need suhted murdeeas sellisel juhul, kui see perevõrgustik ikkagi toimib. Ja just perekonnas siis kõikide muude väljaspool olevate võrgustike kõrval. Meidän tutkimuksemme kannalta erittäin hyvä määritelmä perheestä on Bergerin ja Kellnerin. Perhe on ainoa noominen, identiteettiä luova instituutio, joka suojaa anomialta, vieraantumiselta. On lapsen ja nuoren onni, etteivät perheen funktiot ole selkeät. Perhe on yhdessäolon instituutio, jonka sen jäsenet luovat. Meie uurimuste seisukohast on väga oluline Bergeri ja Kellneri väide, et perekond on ainukene noomiline institutsioon, mis loob identiteeti ja kaitseb inimest anoomialt ja võõrandumisest. On lapse ja noore õnn, et perekonna funktsioonid ei ole selged, nagu neid vahel püütakse määrata. Sest pere on koos olemise institutsioon, mille loovad selle perekonna liikmed. Uskon, että tunnemme perheen ainutlaatuista merkitystä koko lapsen tulevalle elämälle vielä varsin vähän. Samoin uskon, että perheen ja lapsuuden tutkimus perheessä tuo vastaisuudessa tulee avaamaan uusia näköaloja sekä kasvatuksen että lapsen hyvinvoinnin rakentumisen ja ylläpitämisen ymmärtämiseen. Meie lektor usub kindlalt, et me tunneme praegu perekonna ainulaadset tähendust lapse kogu tulevase elu seisukohalt veel üsna vähe. Ja samuti usub ta, et pere ja lapsepõlve uurimus perekonnas hakkab tulevikus avama täiesti uusi aspekte nii kasvatuse kui ka lapse heaolu loomise ja säilitamise mõistmisele. Perustelen väitettäni sellaisen uuden tutkimuksen kautta, joka käsittelee perhe-elämää lapsen näkökulmasta. Viittaan sellaiseen tutkimukseen, jossa lapsi itse on kehitystasonsa mukaisesti oman elämänsä informantti. No. Anja-Riikka Lahikainen
põhjendab oma väiteid selliste uute uurimuste abil, mis käsitlevad pereelu lapse vaatenurgast. Ja ta viitabki siin sellistele pere- ja lapsepõlve uurimustele, kus laps on ise oma arengutaseme kohaselt informaator oma perekonna kohta ja oma elu kohta. Joo. Tulen esittelemään 3 tutkimusprojektia, jotka kaikki ovat suuria. Tutkimus on ollut yhtiöjaksoista vuodesta 1984 nykypäivään. Projektien kesto on yhteensä 33 vuotta. Projektia yhdistää sama tiedon intressi, perheen asema lapsen hyvinvoinnin tuottajana muuttuvassa maailmassa. Vaikka 30 vuodessa yhteiskunnat ovat paljon muuttuneet, näistä varhaisimmistakin projekteista kertynyt tutkimustieto pätee edelleen. Juttu tuleb siis 3 suurest uurimusprojektist. Uurimus on toimunut vahet pidamatta alates aastast 1984 ja jätkub tänapäevani. Ja projekti kogu kestus on siis olnud nüüd 33 aastat. Ja kõiki neid projekte ühendab üks ja seesama huvi, nimelt perekonna koht lapse heaolu tootjana muutuvas maailmas. 30 aasta jooksul on ühiskonnad väga palju küll muutunud, aga ka kõik see teave, mida on kogutud nende varasemate projektide abil, on siiamaani ikkagi täiesti paikapidav. Ensimmäinen on laaja yhteispohjoismainen projekti, jonka johtajana oli ruotsalainen sosiaalipsykologian professori Lars Dentzig. Toinen projekti on virolaisia ja suomalaisia lapsia ja lapsiperheitä vertaileva projekti, jossa Inger Grab vastasi tutkimuksesta Virossa ja puhuja johti tutkimusta Suomesta. Ja 3. projekti on nyt toteutettu ja päättynyt projekti, joka Suomessa toteutettiin. Esimene nendest 3 projektist oli lai ühine Põhjamaade projekt. Selle projekti juht oli Rootsi sotsiaalpsühholoogia professor Lars Dentzig. Teine projekt oli siis see, millest siin oli põgusalt juttu, Eesti ja Soome lapsi ja lastega perekondi võrdlev projekt, kus siis meie tegime seda uurimust Eesti poole peal ja Anja-Ritta Lahikainen juhatas uurimust Soomest. Ja 3. projekt on siis sama rääkijad, meie esineja poolt juhatatud ja teostatud Suomessa ja räägib digitaliseerumisesta. Joo, ensimmäisen tämän pohjoismaisen projektin tuloksista voisi sanoa yhteenvetona, perhe kestää suuriakin muutoksia. Tutkimusprojektin nimi on ruotsiksi Barndom Samhälle och Utveckling i Norden tai Childhood Society and Development in the Nordic Countries, mutta siitä käytetään lyhennystä BASUM-projekti. Nii et see esimene uurimus, ühe lausega kokku võetud tulemus esimesele uurimusele on see, et perekond elab üle ka suuri muutusi. Ja uurimus iseenesest oli niinimetatud BASUM projekt. Ta ütles selle pealkirja inglise keeles ja ma ei hakka rootsi keeles või oli ta rootsi keeles? Ei hakka seda teile just ütlema. Aga BASUM projekt. Joo. Tähän tutkimusprojektiin kuului 10 tutkijaa, 2 jokaisesta Pohjoismaasta. Ja tavoitteena oli tutkia modernia lapsuutta arjen konkreettisissa puitteissa perheessä ja kodin ulkopuolisessa päivähoidossa. Lasta ja hänen läheisiä aikuisia tasaveroisesti informanttina käyttäen. See uurimus toimus siis 1984–1992 ja selle jaoks oli loodud 10-liikmeline uurijate rühm. Igast Põhjamaast oli 2 uurijat. Uurimuse eesmärk oli uurida modernset lapsepõlve argielu konkreetsetes raamides
Perekonnas ja kodu väljapoolsest päevahoiust last ja temale lähedasi täiskasvanuid kasutati võrdsete informantidena. Lähtökohta ajatuksena oli, että yhteiskunta on muuttunut niin paljon, että teoriat lapsesta ja kehityksestä ovat vanhentuneet. Emme enää tiedä, mitä on olla lapsi modernissa yhteiskunnassa. Tutkimukseen valittiin 5-vuotiaita ja heidän perheitään, jotka asuivat ja elivät moderniteettikehityksen kärjessä. Kaikki asuivat suurkaupunkien lähiöalueilla, molemmat vanhemmat kävivät töissä kodin ulkopuolella, joko työläisinä tai moderneissa ammateissa symbolisen työntekijöinä, oli yksinhuoltajia, uusperheitä, 2 vanhemman perheitä. Kaikki lapset olivat suuren osan arjesta päivähoidossa kodin ulkopuolella. Mõtte alguseks oli see, miks nad hakkasid seda uurimust tegema. Et ühiskond on nii palju muutunud, et kõik varasemad teooriad lapsest ja lapse arengust ongi juba vananenud. Me ei tea, mis tunne on olla laps modernses ühiskonnas. Uurimusse valiti igalt Põhjamaalt 5-aastasi lapsi ja perekondi, kes suutsid esindada modernse arengu tippu. Kõik asusid nad suurte linnade lähialadel, mõlemad vanemad käisid töös kodust väljapool ja olid kas siis töölised või töötasid mingisuguses sellises kaasaegses ametis sümboolse töötegijatena. Oli üksihooldajatega peresid, oli uusperesid ja oli 2 vanema peresid. Ja lapsed olid kõik suure osa oma argipäevast kodunt väljapool päevahoius. Tutkimus siis mahdollisti sosiaaliluokkien, erityyppisten perherakenteiden, eri kulttuurien ja päivähoidon ja kodin välisen vertailun. Uurimus siis võimaldas lapsepõlve võrdlemist sotsiaalklasside, eritüüpi perede, eri maade kultuuride, päevakodude ja perekonna argipäeva vahel. No, projektin selkeä päätulos oli, että merkittävimmät erot oli kotiarjen ja päiväkotiarjen välillä. Sen sijaan pienemmät erot esiintyi perheen eri rakenteisissa perheissä, eri sosiaaliluokkaan kuuluvissa perheissä ja eri maiden perheissä. Vaikka nämäkin erot jotakin merkitsivät. Ja se, mä jatkan tästä tämän, ettei ajatus koko ajan katkeen, niin perhe toimii niin kuin jäsentensä muodostamana tunne-elämän keskuksena. Verkostona se on sellainen resurssi, jolla on kapasiteettia tuoda turvallisuutta, rakentaa ja ylläpitää tunnesuhteita. Projekti väga selge peamine tulemus oli see, et kõige olulisemad erinevused lapse argipäevas tulenesid nende hoiukeskkonnast, erinevustest kodu ja päevahoiu vahel. Väiksemad olid erinevused olenevalt perekondade struktuurist, vanemate sotsiaalsest asendist, maade välistest kultuuri erinevustest, kuigi ka need kõik avaldasid mõju ja selle järel sai ka vahet teha lapse argielu vahel kodus ja päevahoius. Pere toimis moodustatud tundesuhete keskusena ja moodustas endast siis sellise ressursi, millel oli võime tooda turvalisust, ehitada ja üleval pidada tuntesuhteid. Nyt on lisää. Ja. Toisin sanoen, jos päivähoidossa asiapuoli lisääntyy, niin kotona tunteet lisääntyy. Ulkopuolisessa hoito on organisoitu niin, että siellä joudutaan kontrolloimaan tunteita ja ne tulee.
nii, et selgus just niimoodi, et samal ajal kui päevahoius nagu see asjalik pool tugevnes ja tunnetele ei pööratud nii palju tähelepanu, tundeid oldi sunnitud nagu vaos hoidma, et samal ajal see tunnete osatähtsus, tunnete osakaal perekonnas tõusis, et seal oli võimalik siis neid tundeid rohkem kasutada. Koska päiväkotihoidon ihmissuhteista puuttuu tunnesuhteiden kehittymiseen tarvittava aika ja jatkuvuus, toverisuhteet eivätkä suhteet opettajiin voi korvata perhesuhteita. Kuitenkin päivähoidon ihmissuhteet on merkittäviä, mutta ne ovat erilaisia. Päivähoito täydentää, harvemmin pystyy kompensoimaan vanhempien roolia lasten kasvussa ja kehityksessä. Kuna päevahoius ei suudeta inimsuhetes piisavalt luua neid emotsionaalseid suhteid ja arendada neid, kuna aega ja jätkuvust on seal vähem kui vaja oleks, siis tekivad küll niisugused sõprus- või seltsimehelikud suhted või suhted õpetajaga, aga need reeglina ei suuda korvata peresuhete puudumist. Samal ajal siiski ka need päevahoius tekkivad inimsuhted on olulised, ainult et nad on teistsugused. Päevahoid täiendab, harvem suudab ta kompenseerida perekonna rolli laste kasvamises ja arengus. PASUn projekti osoitti, että perheinstituutiossa on kapasiteettia muuntua ulkoisten vaatimusten edessä. Tästä esimerkkinä on esimerkiksi molempien vanhempien työssäkäynnistä johtuvat aikapaineet ja niiden hoito. Kun yhteinen aika vähenee, yhdessäolon intensiteettiä ehkä huomaamattomasti lisätään. Huolimatta siitä, että sekä lapset että vanhemmat ovat poissa kotoa suurimman osan päivästä, lasten arkeen liittyy tyypillisessä arkipäivässä jopa 24 eri tyyppistä yhteistä vuorovaikutushetkeä lapsen ja vanhemman välillä, kuten esimerkiksi vaatteiden pukeminen, päivähoitoon vieminen, ruoan laittaminen ja niin edelleen, ruoan tarjoaminen. Niiden kesto vaihteli muutamasta minuutista useaan tuntiin. PASUn projekti järgi on siis teada, et pereinstitutsioon on võimeline muutuma uute tingimuste seistes tema ees. Näited selle kohta on just niisugused olud, mis tulenevad mõlema vanema tööl käimisest ja sellest tekkivast aja ja ajaga seotud lapse hoidmise raskustest. Kui ühist aega jääb vähemaks, siis tõuseb samal ajal koos oldud aja intensiivsus. Ehk teiste sõnadega peaaegu, et ise seda märkamata lisatakse seda tundetooni siis, kui seda aega on vähe. Hoolimata sellest, et lapsed ja vanemad on suurema osa päevast kodult ära, 5-aastaste laste peredes on tüüpiliselt 24 erinevat ühist sellist episoodi, kus nad teevad midagi üheskoos. Ja need võivad kesta kas mõnedest minutitest või isegi mõne tunnini välja, mõne tunni pikkused mängud, külas käimised, poes käimised, ujumas käimised ja nii edasi. Nii et sagedasti moodsas perekonnas see raskuspunkt on varastel hommikutel, kus on elu hästi kiire ja rahulikes õhtutes, nädala lõppudes ja puhkusaegades. Vanhemmat vahvistavat muun muassa siten perhesuhteita, että on siirtymärituaaleja siirryttäessä päiväkodista kotiin
ja siltaa rakennetaan päivittäisten poissaolojen yli tekemällä yhteisiä suunnitelmia illan varalle. Sekä tanskan että ruotsin kielessä on erityinen verbi ilmaisevan perheen jäsenten kiireetöntä yhdessäoloa, hygge ja hygge. Siis primaari-ihmissuhteet kehittyvät perheessä ja ovat pohjana uusien kiintymyssuhteiden kehittymiselle uusissa ympäristöissä. Perekonnas tugevdatakse neid üleminekurituaale, kodust päevahoidu ja siis ehitatakse ka seda ühistunnet üles sellega, et arutatakse rohkem seda, mida on võimalik teha, tehakse plaane ühise õhtu jaoks, mida kodus veedetakse. Ja nii taani kui ka rootsi keeles on olemas üks eriline verb, see, mida ta just hääldas siin selgelt, ja see peaks, ja see verb väljendab perekonna liikmete kiirustamata koos olemist. Ilmselt väga tore verb. No nii. Ja primaarsed inimsuhted arenevad välja perekonnas ja nendest saab alus kõikide järgnevate kiindumussuhete väljaarenemiselle kõikides uutes ympäryspaikkoissa. No niin, ja sitten siirrytään tähän toiseen tutkimusvaiheeseen, jossa Inger Graf on myös mukana ja johon hän viittasi. Siis toteutettiin 2 tutkimusprojektia lasten turvattomuus Suomessa ja Virossa vuosina 1993-2003. Ja sitten se laajennettiin koskemaan erityisesti mediaa, sama kysymyksen asettelu, siis 10 vuotta myöhemmin, jolloin nimi oli media ja lasten hyvinvointi kulttuurissa ja yhteiskunnallisessa kontekstissa. Nämä nimet ei ole tärkeitä, se on tärkeää, että meillä oli 2 isoa aineistoa, jossa sama kysymyksen asettelu toistettiin uusilla 5-vuotiaiden lasten perheillä. Nii et siis nüüd jõuame selle uurimuse juurde, millele siin on juba viidatud, mis toimus Eesti ja Soome võrdlusuuringuna ja sellel tegelikult oli 2 osa, mõlemas läbi viidud osa. Üks nendest oli laste turvalisus või kaitstus Soomes ja Eestis 1993-2003 ja meedia ja laste heaolu kultuurilises ja sotsiaalses kontekstis. Ja se oli siis 2003-2009. Ja näissä projekteissa pääkysymyksenä oli, pystyvätkö perheet nykyoloissa tuottamaan lapsille turvallisuutta, ylläpitämään hyvinvointia ja edesauttamaan tervettä kehitystä, kuten vanhemmilta odotetaan. Selle uurimuse või nende mõlemate uurimuste peaküsimus oli see, kas perekonnad sellistes kaasaegsetes tänapäeva oludes suudavad luua lapsele turvalisust, säilitada, hoida nende heaolu ja kaasa aidata nende terveks arenguks, nii nagu seda vanemate käest oodatakse. Tutkimus oli laaja. Me kaiken kaikkiaan haastateltiin lähes 800 lasta, 5-vuotiaasta, ja sitä varten koulutettiin haastattelijat erikseen. Ja Merle Taimalu oli tässä työssä mukana. Ja tämä voit sanoa. See oli lai uurimus, ühtekokku küsitleti umbes 800 last alates 5. eluaastast ja Eestis Soomes kokku kõikidel nendel aastatel ja sellel uurimusel oli siis ka, mis läbi viidi ka Eestis, siin oli Merle Taimalul. No, nämä lasten haastattelut osoittautuivat hyvin tärkeäksi. Yhtäältä lapset toivat esille perhelähtöisiä pelkoja ja turvattomuutta. Perheen riskitekijöiksi lapsen hyvinvoinnin kannalta osoittautuivat
perheen taloudelliset vaikeudet, vanhempien keskinäiset ristiriidat, vanhempien sairaus, alkoholismi ja väkivaltaisuus. Ja laste vastustest tuli välja terve rida perekonnaga seotud hirme ja ebaturvalisus. Perekonna riskitegijateks, perele riskitoojateks olid lapse heaolu seisukohalt perekonna majanduslikud raskused, vanemate omavahelised tülid, vanemate haigus, alkoholism ja vägivaldsus. Ja lapset oirehtivat eri tavoilla riippuen vanhempien ongelmatyypistä. Ja lastel oli siis erinevaid häireid olenevalt sellest, millised olid need vanematega seotud raskused. Se on sealt tabelista näha. Esimerkiksi nämä kaikki ongelmat lisäävät riskiä psykosomaattisiin vaivoihin, huolestumiseen ja TV-riippuvuuteen. Kõik need asjad lisavad, nagu seal on näha 4 riski kõik. Nad toovad siis kaasa laste psühhosomaatilisi häireid, laste muret perekonna pärast ja televisiooni sõltuvuse. Ja taas jos perheessä on alkoholiongelmia, niin lapsi saattaa vetäytyä kiintymyssuhteesta. Kui perekonnas on alkoholiprobleeme, siis on tõenäoline, et laps püüab ennast nagu eraldada, kõrvale tõmbuda sellest perekonnaarjest, argielust. No niin. Sitten tämä tulkinta. Yhteisenä nimittäjänä näille riskitekijöille on se, että vanhempien ja lasten keskinäinen vuorovaikutus häiriintyy. Esimerkiksi vanhemmilla ei ole riittävästi aikaa toimia tai voimia olla lasten kanssa ja kuunnella heitä. Vanhemmat eivät ole lasten saatavilla siten kuin he tarvitsisivat, koska vanhempia kuormittavat muut asiat. Vuorovaikutus lapsen kanssa voi olla myös ennustamatonta siinä määrin, että lapsi vetäytyy mieluummin suhteesta eikä pysty muodostamaan johdonmukaista käsitystä ja turvallista kuvaa vanhemmistaan. Ühisnimetajaks kõigile neile riskitegijatele on see, et nad on ähvarduseks vanemate ja laste omavahelisele interaktsioonile. Näiteks vanematel ei ole piisavalt aega või ei ole piisavalt jõudu või mõlemaid olla lastega koos ja kuulata lapsi. Vanemad ei ole lastele kättesaadavad siis, kui lapsed neid vajavad, sellepärast et vanemad on koormatud kõikvõimalike muude asjadega. Ja samuti võib siis ka see interaktsioon lapsega vanema poolt olla niivõrd ette nägematu, et laps hakkab meelsamini kõrvale tõmbuma, irduma suhetest. Ta ei suuda enam moodustada täiesti sellist järjekindlat ja turvalist pilti, missugused ta vanemad on. Niimoodi võib näiteks juhtuda nendes perekondades, kus esineb vägivalda ja alkoholiprobleemi. Kuitenkin näissä lasten haastatteluissa perhelähtöistä turvattomuutta huomattavasti laajempi ilmiö oli medialähtöinen turvattomuus. Ja ometigi selgus, et kõikide nende perest lähtuvate häirivate tegurite kõrval ja turvalisust vähendavate tegurite kõrval kõige laiemaks nähtuseks osutus meediast tulenevate ebaturvalisuse tegurite lai väli. Lapset raportoivat sekä televisio-ohjelmiin että televisio-ohjelmiin liittyviä että televisiolähtöisten painajaisunien pelkoja huomattavasti. Ja nämä pelot 10 vuodessa olivat lisääntyneet virolaislasten keskuudessa valtavasti, kun taas Suomessa ne
pelot olivat jo vuonna 1993. Mutta tämän Viron itsenäistymisen aikana nämä pelot 10 ensimmäisen vuoden aikana kasvoivat huomattavasti. Nii et lapsed andsid aru oma nendes intervjuudes nii televisioonisaadetest kui ka televisioonisaadetest tingitud õudusunenägudest tulenevatest hirmudest. Et kõiki neid oli märgatavalt tulnud juurde ja huvitav on see, et aastatel 1993 kuni 2002 väga tugevasti tõusis kõikide nende televisiooniga seotud hirmude hulk Eesti lastel. Juba 1993 olid soomelastel need hirmud väga suured, eestlastel nad tol ajal olid väiksemad, aga kõik need muutused, mis televisioon läbi elas koos meie selle iseseisvuse tõusuga, need tõid kaasa hirmude suurenemise. Projektissa saatiin selville myös, että lasten television katsomisen määrän lisäksi myös passiivinen altistuminen televisio-ohjelmille, pelkkä television aukiolo ilman, että lapsi seuraa ohjelmia vanhempien mielestä, osoittautui lapsen hyvinvoinnin riskitekijäksi ja oli suorassa yhteydessä lasten univaikeuksiin. Unihäiriöt, kuten liian lyhyt yöuni tai katkonainen yöuni, heijastuvat lasten päiväkäyttäytymiseen levottomuutena ja on mahdollista, että liian suuri altistus ruutujen virtuaalimaailmoille voi olla yhteydessä nykyisin lisääntyneisiin lasten keskittymisvaikeuksiin, levottomuuteen ja yliaktiivisuuteen. Projektist tuli välja ka see, et laste televisiooni vaatamise suurenemine viis suuremaks ka sellise passiivse televisioonisaadete mõjualuseks muutumise tõusu. Samuti televisiooni lahtioleku aeg, ilma et laps vanemate arvates üldsegi saadet vaataks, selgus olevat lapse heaolu seisukohalt riskitegur. Ja oli täiesti seotud lapse unehäirete suurusega. Unehäired ehk teiste sõnadega liiga lühikeseks jääb või katkendlik ööuni kajastuvad samal ajal jällegi lapse päevases käitumises, eelkõige rahutusena ja on võimalik, et liiga suur vastuvõtlikkus ekraanimeedia suhtes võib olla seotud tänapäeval järjest tõusva laste kontsentratsioonihäirete, rahutuse ja yliaktiivsusega. Näin saatoimme todeta, että perheessä on osittain näkymättömästi perhesuhteisiin jäsentymätön ulkoinen tekijä, jonka kanssa lapset ovat aika lailla yksin. Tämä tekijä on televisioruutu. Lapsen kyvystä ottaa vastaan ja tulkita ruudun antoa on paljon näyttöä. Toisaalta ruudun tarjoama maailma on resurssi, joka haastaa kehittymään, toisaalta riski. Siis samoin kuin päivähoito muodostaa lapselle perheestä riippumattoman haasteellisen maailman, televisioruutu antautuu lapselle ainutlaatuisella, vanhemmille osittain tuntemattomalla tavalla. On perusteita väittää, että lapsi on nykyään entistä enemmän yhä nuoremmasta iästä elämänsä kiistaton asiantuntija. Uurijate rühm konstateeris, et perekonnas on osaliselt pere suhtes nägematuks jääv välistegur, millega lapsed on jäetud suhteliselt üksinda. Ja see tegur on televisiooni ekraan, lapse võimest võtta vastu ja tõlgendada ekraanil toimuvat on palju igasuguseid uurimusi. Ja teiselt poolt see ekraani poolt pakutud maailm võib olla ka ressurss, mis
nagu aitab kaasa lapse arengule. Teiselt poolt on ta aga risk. Nii et korraga nii risk kui ka võimalus areneda. Ja niisiis samuti nagu päevahoid nii moodustab ka perest sõltumatu väljakutse selle televisiooni ekraani näol, millele laps andub talle ainuomasel ja vanematele sagedasti täiesti arusaamatul, tundmatul kombel. On võimalus, et laps on endisest üha rohkem ja juba üha nooremast east alates oma elu ainukene õige asjatundja. Tämä tarkoittaa myös sitä, että vanhempien kiinnostuksen lasta kohtaan tulisi myöskin ulottua sellaisille alueille, joissa he eivät itse ole mukana. Ja see tähendab seda ka, et vanemate huvis lapse vastu tuleks huvi tunda ka nende alade suhtes, kus nad ise ei saa lapsega koos olla. No niin, kiitos. Ja sitten tarvitaanko pitää tauko? Nyt mennään sitten tähän digitalisoitumiseen. Kas vajatakse väikest vaheaega, et ennast sirutada, sest nüüd me läheme selle digitaliseerumise osa juurde.